Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat, meminta cerita Tadi nggak catat tuh. Meminta cerita yang berjudul Merebut Kekuasaan Warisan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita kekuasaan merebut warisan. Selamat menyaksikan. Apa itu? Kok putu lewat. Arjun sebutannya. Baru keluar dari rumah tangganya. Gua ambek si Arjun anaknya. Jagoan gede ambek. Lah emang kenapa kalau gua gede ambek? Nih dia nih ngomong nih. Siapa yang ngomong? Tukang kromong. Tukang kromong yang ngomong. Iya. Pengen gua gamparin sampai nyampe Israel lu. Waduh, bahaya. Waduh. Emang brengsek nih si Siman nih. Brengsek si Siman nih. Siapa namanya? Siman. Siman. Iya. Ganti lagi aja nama lu. Keras amat. Siapa nama lu? Si Siman. Nama lu setiap lenong main guta ganti melulu lu rem cadah lu. Emang nih. Sadar jalan. Waduh. Apa melototin gua? Jangan sampai gua bikin sunat 2 kali sama gua lu. Waduh. Waduh. Biarin, biar nggak punya lu. 5-7 kali juga nggak bakalan habis-habis dia. Oh, nggak bakal habis-habis punya dia, Dok. Waduh. Mur dia mah. Hebat dia, Dok. Waduh. Salah, waduh. Ah? Salah. Oh, salah. Iya, waduh bahaya itu. Waduh bahaya. Coba kalau gua ketusuk tadi. Iya. Bisa berabek gua. Bisa berabek. Dibawa dah gua ke rumah sakit UU apa namanya dah? Iya. Insana Insani ya. Betul itu. Iya. Ya buat ngobatin pilek. Itu ngobat turun panas PA. Lah itu. Iya gua PA lu geblak dah. Yang di Tangerang. Waduh. Si Sanan si Sinin. Nah, itu benar. Ladenin mah orang PA gua. Sanan untuk ngecer pakong. Usada Insane. Nah, itu Dibawa dah gua ke situ. Benar. Kalau gua selamat, Nah, kalau gua mati, ah. terisangkanya apa? Hah? Disangkanya apa gua? Iya. Mabok di mana, mati di mana gua? Nah, itu bagus itu. Gua lupa dah. Kenapa? Golok gua bukan sembarang golok. Iya. Begini-begini juga golok gua punya nama. Oh, punya Kalau nama. belum gua sebut namanya, kagak bakal mau masuk dia. Oh, begitu ya. Iya. Sebut dan namanya. So gua sebut dulu biar dia mau masuk, Dok. Iya. Jablay, masuk ya. Namanya si Jablay. Jablay nama golok gua. Waduh, benar dah. Kalau tukang kromong bukan Jablay, Dok. Germo. Dongdot ya mah. Gua pusing sebenarnya malam ini, Dok. Lah, jagoan pusing. Lah, pusing mah nggak jagoan, nggak apa, pusing mah. Pusing kenapa emang? Sama calon mertua gua. Iya. Calon mertua gua orang Jawa, Dok. Oh, tukang bakso. Itu masih Sukma PA. Oh. Sekalian aja tukang nasi goreng si Kuncir no. Iya, kan orang Jawa biasanya dagang bakso. Bukan. Iya. Calon mertua gua bukan tukang bakso, Dok. Habis? Tukang lato-lato. Waduh. Tahu lo yang berbunyinya berisik. Iya. Tuk tak tok tok tuk tak tok tok aja. Bawa lato-lato melulu dia, Bang. Lah, dia melato-latonya gede, Dok. Dibawa melulu kemana-mana. Calon mertua gua asal pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin dia gimana? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Inyong ora sud. Punya manuang premon. Muani muani muan dok. Muani muani muan dok. Waduh. Waduh. Udah PA kata dia mau gua cokek gambang kali mah. Benar ya. Pegel pantat gua. Iya, ini Ar. Ingatan si Arjun. Belum samper pandai kawan. Mukir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik samper panekawan. Tukang keromong lagi. Tuh, waduh, tukang. Jadi juga dikirim ke Israel. Dia girang. Ngeliatin gua. Emang nih dia nih. Gua telen. Gua tahu gua lagi pusing kali. Pusing kepala gua. Tuh. Lu tibang bisanya ngetawain, ngeliatin. Gua lagi pegel sama si kuncir mesen dari si tadi belum dibawa-bawain mie goreng. Ngeliatin gua lu. Emang nih, waduh, ngeliatin dah. Waduh, dia ketawa. Ini pada pegel gua tertawa ini. Irang. Tuh. Tuh. Kayak saudara gua, Bang Rohman yang dari Rawa Pincang. Jangan lu ngeliatin, emang gua pacar lu. Joget, minta mobil butut. Joget. Iya. Lagi lemas Bang Rohman ini mah asli. Kita kalau bukannya Pak Nelurah Holiludin ke rumah tadi kita nggak nyampe. Pak Lurah nyampe tadi ke rumah. Ilo kan joget jagoan. Hah? Waduh, lagunya mobil butut. Joget dah. Mobil butut kejaran, nah jalan di kota geus dilarang. Mobil maju. Enak lagu mobil kentut. Lagu apa ini, Dok? Mobil kentut. Oh iya, mobil kentut batuk mulu ya. Jadinya butut. Iya, coba harus ini magal ini. Iya. Saudari-saudara ucapin makasih buat Bang Rohman yang punya Rawa Pincang. Belum dari Onono, keluarganya Bapak Lurah Hololil. Hololil. Bu Hajah Encum. Iya, orang baik hati. Bu Lurah. Bu Lurah apa tadi gua lupa ya? Bu Lurah Juliantika, Julianti, nggak ada kaknya. Biar sehat, barokah. Amin. Ucapin. Buat bayar nasi goreng lumayan. Tertawa pok nasi goreng. Tahu si kuncir PA kali ini. Belum dianter-anterin. Emang dia rada-rada. Bersyukur yang namanya teman ngasih duit, doain. Biar barokah, sehat, banyak rezekinya. Benar, amin. Ucapin alhamdulillah. Wa bi syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata. Kalau ada bu, tambahin lagi lah. Iya. Mana besok Kemis. Yayasan di sana mah kagak ada. Sapi tuh ngomong yayasan itu. Orang besok hari Kemis yayasan disambungnya. Ini biasa ngambil yayasan kali ini, tanda tangan mulu kali ini. Orang besok hari Kemis yayasan. Emang yayasan pernah ngambil lu tok? Mak lu kali yang ngambil. Bapak lu yang tanda tangan. Kalau nggak tanda tangan bapak lu nggak cair. Iya. Kantongin. Banyak dok. Orang guaran mangga saudara. Iya benar. Duh, apalagi yang pesta. Orang bijak dok. Benar. Siapa yang kenal Bapak Lurah Holiludin? Iya. Sama istrinya Ibu Julianti. Benar, benar. Duh, hiburan aja besok dangdut gede dok. Iya. Hari ini kita bergabung sama dangdut HWU. HWU. Iya. Malu kalau misal kata gua di sini dok. Iya. Kagak mengucapkan salam hormat gua. Gua banyak saudara, banyak teman, tapi sayang dok. Apa? Rokok belum sebatang aja aja. Tenang. Iya tenang dok. Emang tenang udah mikirin tuan ini dok, Bapak Lurah. Oh pasti. Bu Haji atau Bu Haji Encum emang udah mikirin gua dok? Oh, udah. Iya dah, bagus sekali mikirin anaknya. Iya. Yang namanya Mat Ceplek, guyon, humor sudah menjadi pekerjaan. Sudah menjadi terbiasa daripada Mat Ceplek. Inti kembali kepada cerita benang merah yang harus kita putar. Mat Ceplek asli preman gegobrok pasar Simpang Ampat. Siapa yang gak kenal gua, Dok? Benar. Di pasar. Boleh dikatakan setiap pasar kenal sama gua. Benar. Waduh. Tidur di pasar, Tidur di pasar, makan di pasar. Makan di pasar. J, atuh ee mah pulang, Dok. Atuh pengen tahu gua ee di pasar kalau ngeliat sampakin sama kol busuk. Hidup jadi preman memang sekarang kalau gua pikir, Dok, susah. Cari duit tibang kita minta salaran kacrak kacrek. Kalau tuh pedagang misal kata ada penglarisnya, ada untungnya, udah laku. Gua kan manusiawi sama, Dok. Iya, manusia. Punya rasa kasihan, rasa tega sama pedagang, makanya gua mau berhenti jadi tukang salar, Dok. Gimana caranya? Makanya gua mau damai sama temen gua. Oh iya. Anjak lenong. Ini emang lagi dikerjain. Itu. Iya, ini hari. Siapa itu yang manggil? Oi. Tuh, Bang Anak. Ya, makasih Bang Anak. Biar sehat Bang Anak ya. Makasih buat Bang Kana. Lumayan, Dok, 150. Cukup buat besok kemis bini gua sekolah. Ah, anak gua belum masuk sekolah, Dok. Bini gua tapi besok sekolah, Dok. Bang. Iya. Baru ke anak gua ngambil rapot, bini gua sekolah lagi. Kan cuman sekolahnya bini gua mau PA, Dok. Kenapa tuh? PA, bawa bukunya kecil. Kecil? Apa? Iya, gua dengerin unjrek aja sama temennya tuh. Temennya, Dok, si Miah. Oh, iya. Nyamper sekolahnya getol, Dok. Waduh. Bini gua kan namanya si Rini. Waduh. Porini. Iya. Yuk kita sekolah yuk. Gua ngedengerin aja di belakang. Iya. Wah, kata gua nih tua bangka PA. Atau sekolah apa hari Kemis? Hari Rebo. Iya. Buset, Dok, bener, Dok. Bareng gue intilin gurunya cakep, Dok. Waduh. Iya, gua kalau nggak takut kena sanksi gua colek tuh gurunya. Waduh, bener. Iya, gua intilin aja di belakang, gundrong aja temen tuh, temennya yang namanya si Miah, Dok, rupanya sekolah yayasan. Iya. Si Miah Senin, Rebo, Kemis, Selasa, sampai ke Jumat diambil. Waduh. Lah ikut-ikutan bini gua, Dok. Sampai ke Jumat kaki gua masih pada bengkak, duit udah habis. Iya, makanya kita bersyukur, Dok, kalau bini udah sekolah. Iya, pinter, Dok, jadinya, Dok. Bener. Begitu gua dipanggil tanda tangan, cair 6 juta. Waduh, hebat. Hebat. Loh, gua pakai dagang ikan. Gua keliling ke kampung. Gua kelilingnya laut. Laut. Lah duit gituan kalau nggak dipakai usaha kita buat apa, Dok? Iya. Ngebayarnya pakai apa orang 260? Lah, begitu gua pakai dagang orang yang manggil di sono, gua keliling di sini, gua nengok kecebur, Dok, di kali. Bagus itu. Bagus apa orang kecebur di kali bagus? Ikan pada hidup ngoyor ikan. Atuh habis, Dok, modal 6 juta. Makanya bini gua ajarin, Dok. Gua jagoan. Iya. Lah, gua ajarin ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti. Bisa sakti. Bisa ngilangnya bagaimana? Gua ajarin bini gua bisa ngilang. Bisa ngilangnya bagaimana? Bisa ngilang. Iya. Bos, begitu tukang yang MBK datang hari Rebo, bini gua ngilang. Hari Jumat dia ngilang. Itu namanya bisa ngilang. Waduh, sakti. Ih, sakti. Nyumpet cuman ngilangnya, Dok. Ngilangin jejak. Iya. Apalagi yang namanya bangke, Dok, bang keliling. Gua paling terus tuh bini gua, temennya yang namanya si Sri Hartati. Waduh. Bang, ngambil bangkainya, mana setorannya ngambilnya 200 dapetnya 180. Iya. Iya, setorannya cepat, Dok, sehari. Waduh. Oh, temen gua bininya sing namanya Sri Hartati. Oh, iya. Ngambil bangkai mulu demah. Oh. Iya. Ya, ini hari. Sebelum samper saudara yang tua, tunggu saudara yang muda. Mokir pendapat. Gedor bumi lempar kepelan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Sampai di rumah kawan si Macep. Le. Keluar lo. Kawan lo. Gua tungguin. Le. Gua sampai. Maju lo. Nasi goreng gua PA. Segelap. Baru dianterin. Perut gua udah kekeloncangan. Mesen nasi goreng dari jam berapa? Datang jam berapa? Mesen nasi goreng dari jam 4. Jam 12 baru datang si kuncir. Sama temen aja pakai ngeluarin golok lo. Masukin golok. Ngeledek nih anak nih. Tuh, paranin tuh. Udah PA. Hoi, hoi. Hoi. Iya. Nah, lu itu. Dok. Dasar rumahnya bekas cokek. Aduh, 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 pinggang gua sakit. Aduh. Ngeditnya bisaan. Joget begitu aja kaki gua pada pegel. Tuh dari mbak kita, Siapa itu? empok kita. Siapa? Namanya empok. Empok apa itu? Tanya sono turun. Mana tadi empoknya? No. Mana? No lagi ngerogoh lagi. Oh, mau ngerokok duit lagi? Ngerogoh no. Ya ngerokok duit lagi. Tahu HP-nya bunyi. Hah? Yayasan Betno lu. Jipen yayasan. Atau ngusrukin kemana kayak tuh hidung gue jontor. Ucapin terima kasih. Ucapin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Apa tadi? Ya. Ini begini Bu, kalau ikro cuma nyampe ikro 1. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Wa nikmatilah. Nikmatilah. Kalau ada tambahin lagi lah. Itu orang celamitan. Tuh baru dari empok kita. Baru dari empok. Belum lagi dari lurah. Pak Lurah. Bapak Lurah udah nyiapin buat lu. Bapak Lurah Holil Ludin. Mau nganterin buat lu. Pak Lurah udah nyiapin buat gua. Iya mau dianterin lu. Duit. Mau dianterin lu. Iya duit. Kurung batang. Ayo. Lah tega emen. Jangan Pak Lurah. Cucu saya belum kawin. Masa saya mau dianterin kurung batang? Emang kenapa? Enak kentut. Orang dinyanyiin la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu nyanyi, Dok. Gua dato yang diiringin. Iyalah. Sampai ke makam. Sampai ke makam. Yang dipendem lu. Iya. Atau yang diiringin masa gua yang dipendem. Gantian Jun, sebab lu temen sama gua sehidup semati. Boleh dikatakan gua hidup lu mati. Atau itu namanya bukan sehidup lah kalau lu mati gua mati, dan mayat lu siapa yang gotong PA? Kan mayat lu bau. Bau apa? Lah lu sama mertua lu aja galak. Mertua lu kemarin kan lagi utang, masa mertua dicabutin golok? Atau mertua sama mantu sendiri ya ilah pakai nagih-nagih segala. Masuk ilahi lu. Makanya kalau gua hidup mayat lu gua yang gotong, yang lain nggak mau, mayat lu bau. Bung, kantongin. Kalau lu yang ngegotong mayat gua bukan dikuburin yang bener. Hitung. Hitung coba. One. Tahu lu bahasa Inggris? One, Iwan, si Iwan. Bahasa Inggris. Bukannya si Iwan. Gua di Inggris lama. Oh, lu di Inggris lama? Oh, jangankan bahasanya, kuncinya gue yang megang. Oh, kunci Inggris. Lah iya, gue sekolahnya sama si Lai. Yeah, PA itu mah. Kunci itu one itu mah. 1, 2, 3, 3. Tokol. Bandeng. Iya, P. Atuh ke bandeng-bandeng ke ikan-ikan. Mentang-mentang bekas tukang ikan nih anak. Itu Inggris. Atau habis 1 3 mah jangan 3 mulu. Bandeng tongkol gedean, PA. Antongin. Ucapin tuh, terima kasih dari kapan tadi lu udah. Oh, udah ya. Udah lu yang nalangin. Oh. Lu ngomong-ngomong kemari sama siapa? Sendiri sama siapa? Lu katanya temen gua. Ya emang temen lu. Tuh, kalau temen mah tuh. No, orang tua tuh Pang Rohman. Dari Roh Pincang ngasih duit. Bunda tadi ngasih duit. Bang Kana ngasih duit. Lah lu ngasih bodem PA. Ya beda PA. Lah kita kan jagoan. Lu kemarin katanya di Silai Group. Di mana? Silai Group. Silai mana lu? Itu lenong Silai Group. Oh, itu bukan aku. Lu itu gua lihat di sono anak mudanya 3 lanus. No, dia no si Dodo si Tamat no. Sama si Ajay. Lagi kerja. Atau masa kumis bisa terbang? Lah itu tangan lu hebat Jun. Lah ditabok kumis gua nyoplok. Lem powernya kurang kencang kali. Lah malu kegantengan gua jadinya ketahuan tuh. Gantengan apa? Gua kan kayak Al. Oh, Aldebaran. Bukan gantengan gua. Oh, Al Ghazali. Bukan. Habis Al apa lu? Aluminium. Ya lu mah kaleng ini. Timbangannya mahal, kalau ada 2 ton mahal. Ya ilah, kumis udah kayak layangan peteng. Pakai dulu. Pakai tuh kumis. Terbalik bego. Oh, iya. Pantas perasaan gak ngenakin. Atau kayak kelelawar gitu mah lu. Udah. Lo sampai di depan gua, Iya, di rumah tangga gua. iya, Boleh dikatakan lo kawan gua. iya. Wajar yang namanya kawan sampai ke tempat kawan. Betul. Aduh. Coba bentangin, ceritain di depan gua. Apa keperluan lu? Apa kebutuhan lu? Ini begini, Pre. Ya. Maksud dan tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Gua mau berunding sama lo. Berunding apa lu? Soalnya udah beberapa minggu ini keuangan kita makin lama makin pailit. Tuh, itu. Sebab yang namanya kita kan tahu preman. Benar. Boleh dikatakan kita bernaung sama Bang Mat Gaper. Iya, Kalau kita misal kata masih mereman aja, ini lagi musimnya musim hujan. iya. Lu punya keluarga, Benar. gua punya keluarga. Betul. Kalau kita mengandalkan itu aja udah pasti kita kena omelan dengan keluarga kita. Benar. Ngomong-ngomong bini lu masih ada? Bini gue yang mana? Itu yang jalannya begini. Itu kalau nggak salah bini gua ke yang 10. Itu bini lu. Lah gua kasihan ngeliat bini lu jalannya begitu. Lagi ngegendong anak lewat ke sawah ke seripet jerami terbalik-balik. Ya lu tolongin kalau misalnya Lah gua bini gua jatuh. tolongin sama gua. Lu Udah, kawan gua. Sekarang begini. Iya. Kalau memang keperluan lu begitu, gua juga sama. Iya. Kita ngomong sama Bang Gat. Oh berarti kita ke rumah Bang Mat Gaper. Gua dengar-dengar kan Demak di pasar juga ikut-ikutan kita cuma ngikut doang. Iya. Berhubung Demak jiwanya besar, Iya. pengalamannya banyak, tetap kita bernaung sama dia. Tetap bernaung sama dia. Lu belum denger keturunannya orang kaya sebenarnya mah. Oh berarti dia mah keturunan darah biru. Ih, darah hijau. Iya kayak orang-orang. Itu. Nah sekarang jangan lama. Maksud lu? Di rumah tangga gua berangkat. Oh kita berangkat sekarang Nah, ke rumah Bang Mat itu. Gaper. Ayo dah. Jalan duluan, nanti gue intilin. Iringin bego. Intilin bahasa mana lu? Iya. Ayo. Jalan. Baik nih Ari. Iring, kawan Arjun mau ke tempat Bang Mat Gaper. Gimana kabar dari kabarnya Bang Mat Gaper? Berangkat. Gua gayam nih mik nih jatah. Kalau gua keluar digerebek, dikira dia sama gua topeng monyet kali. Kampung apa ini, Dok? Iya. Buaran Jeruk. Tahu juga kagak lu Buaran Jeruk. Kampung apa, Dok? Hah? Ini kampung apa? Ini. Mangga Buaran. Iya, Mangga Buaran, ya. Pantes gua nyasar. Jauh gua nyasarnya, Dok. Kemana? Ke Gili Miring. Nah. Janda ada. Banyak. Banci. Banyak. Gua mah doyan ke banci. Gua mah nenek-nenek gua bedakin, gua bawa ke dalam hutan. Nah. Kecipir buah durian. Beli lilin ke Jakarta per burung perkutut pakai mukena. Hadirin sekalian, kenalin si Gaper masang buntut nggak kena-kena. Ada. Gua dilelaga. Keluar tesan lagi. Masa iya binatangnya kekedik keluar biduan? Gudik kali biduan. Bisa jadi. Jangan pada mesem lu. Waduh, pakin satu persatu sampai ke Cilongok lu. Si Gaper anak grogol wetan, siang malam tidurnya di dalam hutan. Yang udah ketelak gua anak bontot, Dok. Iya. Kenapa? Kenapa gue bilang anak bontot? Gue punya saudara tiga, laki semua. Yang pertama si Amsar, cuma orangnya sudah tiada. Oh, Amsar Si Amsar, yang adanya Bang Amsir. Iya, si Amsir. Kalau itu mau bukan orang Tegal Angus. Anak satu si Amsar, si Mardani, gede gak gede bongsor tuh anak. Iya. Yang kedua si Kilap, udah jadi haji, Waduh. Hebat. Keras kepala tuh orang. Iya. Kalau gua nggak mikir-mikir saudara sama si Kilap, yang ada banjir darah, lu tahu dong. Waduh. Kenapa tuh? Serakah orang begitu. Sedikit-sedikit hak gua dimakan. Enak tuh. Enak apanya nggak makan hak waris sih enak. Yang ketiga ini orangnya. Waduh. Iya, yang mirip film India. Siapa tuh? Amitabh Bachchan. Emang lu kayak amit-amit cabang bayi. Paling beken. Buandal bekarat. Tidur di pacul. Paculnya bengkok dong. Waduh. Tidur di bedil, bedilnya meletus. Coba tidur di tabunan. Kagak sanggup. Tunggir aing kebelum. Ada. Nggak ada tandingannya gua. Dari Sabang sampai Merauke. Anak abang? Digigit toke. Jagoan. Iya bener. Paling gua kalahnya sama bini. Jagoan takut sama bini. Biar kumis gua gede kayak batang knalpot, nggak sanggup ngelawan bini. Kapan jagoan? Yang udah gak udah gua. Nah. Pulang main dari Rancakebo. Iya. Jauh ya. Jauh, orang perjalanan 1,5 jam. Buat. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Jauh. Jauh. Melebat bini gua ke dapur. Nyeduh kopi. Bukan. Habis? Pala gua digedik sama lumpang batu. Waduh. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancer. Gua nggak nangis, jagoan. Jagoan nangis. Batu aja gua telen. Oh, batu es. Gua gamparin loh. Pikirannya kemana? Coba nelen batu es sekilo aja. Pikirannya kemana kali si Dodo nih, remjadah kali mah. Batu satu-satunya diambil. Adah kali mah. Cuma gua kesurupan dong. Oh, masa jagoan kesurupan? Kesurupan mah gak jagoan ke siapa? Kesurupan apa emang? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek, lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol di dengkek sambil nete. Enak tuh. Enak. Kalau kata anak muda sekarang mah lenyoh. Itu kayak tukang keleneng pulang subuh makanya giginya bikin ludes aja. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Waduh, gantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Kesurupan apa itu? Kesurupannya? Iya. Pengen makan lontong sama ketimun. Dicampurnya kangkung sama genjer. Artinya? Sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Enak tuh. Enak bener. Berapa menit kemudian bini gua nangis, gegelintingan dok. Nangis? Nangis. Pengen apa itu? Pengen beli HP Android. Beliin atuh. Mana gua nggak gablak duit lagi. HP Android lu tahu? Yang merek keluaran sekarang. Merek apa itu? Itu kalau yang di toel nggak jentrit, kalau dibuka gambarnya hutan rimba. Waduh. HP apa? Mereknya? Iya. Nokia Suit. Terpaksa gue beliin ke pasar. Iya. Yang masih dibungkus kardus. Baru. Baru, bini Iya. baru. Benar. Sampai di rumah baterainya lowbat. Wah, kena ngecas. Kena ngecas. Begitu diicas goblak. Iya. Kendor. Waduh. Nggak masuk-masuk. Iya. Pas kebetulan malam itu gue pulang main dari Kamal Pelelangan. Nah. Diganti sama colokan gua. Waduh. Kata bini gua ini mah colokannya pas. Waduh, pas ya. Pas, nggak kendor. Apalagi colokan tukang goong. Kagak sanggup kayak pukulan beduk. Gua aja lelaki merinding lihat jempol kakinya. Jempol kaki kayak ban kontainer. Jadi keciasem gua. Punya kawan dua, si Ceple dan si Arjun. Sebenarnya dok, gua hidup jadi tukang salar gua udah jenuh. Bahkan gua udah terkenal, gua udah insaf, udah sadar. Bagus tuh. Tiap waktu juga gua nggak pernah ketinggalan nonggeng. Oh, sholat. Bukan, Iya, sembayang. bukan. Habis? Ngerasain pinggang. Kalau saya cerita bukan wayangku. Diomong juga bukan gambang krom. Belum tunggu kawan sampai mau gerakin badan apa jadi. Oh. Cukup nggak ada yang kurang. Baik belum berangkat ke daerah Serang. Tunggu kawan kapan sampai. Atau lu jalan yang benar. Jalan kayak mau ngambil beras sembako lu. Untung tuh ada tiang, gak ada tiang nyungsep gua ke bawah PA. Biarin biar lu nyungsep sekalian. Lah gua ke rumah sakit Insana Insani Itu mau obat turun panas, PA. Tangerang. Usah deh insane. Yang penting gua mah ada nak sama ni-nya. Deh sampai tuh. Mana? Itu. Ini. Iya. Oh. Ini rumahnya Bang Matgap. Iya. Hutan amat. Bang balik. Oh iya dah, hati-hati bang. Mau kemana itu? Neng, hati-hati neng. Emang Lenong udah habis? Belum, itu mah dia mau ono ke sono. Oh, kira Balik. Oh. Neng, itu nomor HP tinggal neng. Ye. Ye, Pan. Ingat di rumah punya bini. Gua lagi enak-enak makan pecel berisik aja lu. Pelan-pelan. Abang kita kayaknya lagi emosi. Slow. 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 Cinlau. Slow. Cinlau itu ya. Nih, yang namanya kita saudara yang muda. Iya. Boleh dikatakan siapa yang kenal kita? Siapa yang nggak kenal kita? Arjun? Arjun. Mat Ceple. Mat Ceple. Bang Mat Gape. Bang Mat Gape. Jawara tukang jalan. Jawara. Ngomong pelan-pelan, PA. Hadapin. Jajal. Uji pendapat. Hadapin jajal uji pendapat. Jangan ngikutin gua. Atau lu ngikutin gua. Lu udah duluan. Gua yang berani belakangan. Lu udah duluan dah. Gua yang berani belakangan. Yang takut duluanan. Bagaimana ceritanya yang berani belakangan lu? Bang. Saya bang. Siapa? Si Arjun. Si Terjun. Ya, Tejus. Di mana lu? Di depan. Coba gua longok. Longok dah. Maju lu. Maju. Atah kali gua. Ngomong mau gede lu. Nih gue si Arjun. Udah terkenal dari Cengkareng sampai Rubuaya. Iya itu mah film Jampang ya. Gue udah kalah. Gantian lu. Gua kan berani. Iya. Kan gue udah kalah. Gua belakangan. Lu belakangan. Iya sekarang kan gue udah kalah. Udah panggil. Gua yang ngadepin. Gua lu yang ngadepin. Lu liatin. Gue di sini ya. Jangan kemana-mana. Mau kemana lu belum habis? Bang. Saya bang. Mau kemana lu? Lalu PA, gua kan kawan lu, Jun. Lu kan datang sama gua bareng. Terus? Lah abang Gapir nyabut golok, lu nyabut golok, emang gua maling ayam. PA! Ayo. Gerak! Ayo. Bang? Bang? Saya bang. Panggil. Jangan diam aja lu. Dulu licin PA. Bang? Hampura. Ampurasun. Iya. Layang-layang putus talinya. Enak lagu nih. Lagu Cirebonan. Lagunya mah enak. Iya. Lagunya enak, suaranya nggak enak. Nggak enak. Kepala gua pada puyeng. Terbayang-bayang ada gantinya. Warung bingung modalnya habis. Atau warung bingung modalnya habis mah bagaimana lu PA? Oh. Tolol enaknya. Bang? Sampai lu. Iya, saya baru gaceng, Bang. Oh. Gua pikir gua lu udah lama baru gaceng. Datang PA. Bukannya gaceng, datang. Emang gua ngomong apa? Gaceng. Ngomongnya kapan? Tadi Gimana ngomongnya? gaceng. Ya, lu yang ngomong. Bang, saya sampai bang. Ah. John, Ya. gagah bener lu. Ah, itu harus dong. Iya, walaupun hujan rintik-rintik gua ya ilah. Jatah kali lu. Ini anak doyan kawin nih. Doyan kawin, Dok. Emang hari ini kubis kita kurang lempower ini. Manjak aja bininya 8 tuh anak. Ini begini, Bang. Iya, kenapa? Datangnya saya ke tempat abang berdua sama si Arjun. Bawa oleh-oleh. Niatnya tadi saya mau bawa martabak belanja di pasar perapatan Paku Haji. Kan kesukaan gua martabak. Saya cari, Bang. Oh. Martabak isinya kacang kagak ada. Oh, martabak isinya kacang Kagak ada. yang ada. Ada. Itu Apa isinya? kacang. Kacang apa? Duh. Duh. Kepala ngebeladak lagi, ngebeladak lagi. Atau kepala gua pada bendol. Boleh jadi dok kemarin ke rumah gua. Plek, kenapa jidat lo mana digentusin sama si Arabi gitu? Sebab begini bang. Ya kenapa? Saya tanya bang, martabak yang isinya kacang. Oh. Ada nggak? Ada bang. Oh, Tapi kata tukang kacang yang martabak. asli udah habis. Ada kacang yang demek mau katanya. Kacang yang demek. Lah, saya bungkus aja kacang yang demek bang. Kacang yang demek. Ada mau abang? Ih, gua mau doyan. Abang doyan kacang Doyan. yang demek. Iya, kacang yang demek kan? No, saya tinggal di belakang. Siapa itu? Kacang si Asi. Enak kentut. Makanan lu itu, Jun. Ini begini bang. Ya coba, lu bentangin dah. Hampura saya datang ke tempat abang bukan bawa apa-apa melainkan kepelan yang saya hadapin. Ya, cuma begini, Jun. Iya. Lu datang ke tempat gua ini bukan rumah, Heeh. hutan. Hutan. Sebab rumah gua yang di Grogol Wetan sebentar lagi mau digusur. Wah, iya. Jadi terpaksa gua ngelinduk di dalam hutan. Banyak duit dong abang nanti. Mm-mm. Sebab yang namanya di Grogol Wetan itu tanah mahal bang. Oh, tapi lu belum tahu asal usul ceritanya. Bagaimana deh bang? Nanti kalau pengen tahu asal usul ceritanya, kita ke Serang. Iya. Sekarang begini bang. Ya coba. Abang kan tahu hidup kita mereman di pasar minta salaran dengan si Arjun. Betul. Abang yang perintah Iya. kepada saya dan Arjun. Benar, Benar. Arjun. Hmm. Tapi saat ini saya tidak membuahkan hasil bang. Sebab yang namanya di pasar mending tuh tukang dagang dapat penglaris, Hah? Dapat keuntungan yang gede atau udah ada yang belanja. Pasar keadaan sekarang cuaca lagi kurang bersahabat bang. Iya, maksud Jadi lu? pasar sepi. Saya manusiawi. Iya, Bang. manusia. Punya rasa tega. Betul. Saya nggak hasil bang. Saya nggak jadi mintain salaran. Coba maksud tujuan lu ada apa? Ini mah begini aja deh bang. Ya coba lu bentangin dah. Mungkin abang mah pendapatnya pengalamannya lebih tinggi daripada saya. Bener nggak Jun? Ya. Kalau bisa bang udah tinggalin lah. Pekerjaan yang seperti itu kita nyalar di pasar apa kek bang? Saya mah terserah abang, saya ikutin abang. Ceplek, Arjun. Iya bang. Maksud tujuan lu datang ke tempat gua udah tahu. Iya. Lu ini hari jangan lama. Maksud abang? Daripada lu nyalar, ha? Iya. Dikata itu orang bertetap keadaannya kita. Tuh, tahu sendiri bang. Sekarang kita mereman udah nggak ada zaman. Nggak ada zamannya bang. Hah? Bener. Lu berdua mau perlu duit kan? Udah pasti bang. Butuh duit. Waduh, bukan butuh-butuh lagi bang. Kalau lu mau butuh duit, Iya. Ikut gua ke Serang. Kalau misal kata abang dapat duit, saya mau siap dagang bang. Saya udah bikin gerobak. Oh, gerobak bakso. Mau dagang cendol. Pokoknya lu berdua ikut gua kalau memang lu butuh uang. Udah pasti saya butuh. Ke Serang. Nah, begitu sampai di Serang, gua ketemu saudara gua, nanti lu di belakang. Biar gua nanti bicara sama saudara. Tuh, tujuan kita kan begitu, John. Nah. Yang tadi kita omong saudara Bang Gaper ini bukan orang sembarangan, keturunan orang kaya. Makanya saya kemari, Bang. Diajak sama abang berangkat ke saudara abang nih. Nah, iya. Itu mah terserah abang nanti bicara. Saya mau nih bang temen. Kalau gua dapet, ngeliatin. pasti lu kebagian. Nah, kalau abang hasil, saya juga kan kebagian dari abang. Kalau 30 juta, ya. Lu 5 juta? 5 juta, Jun. 5 juta? 5 juta. Gua yang gedean. Atau iya, hak abang. Ya, hak gua. Iya. Tapi lu harus bener-bener lu ngikutin gua. Saya nggak tinggal, Bang. Saya tetap ngikutin abang. Ayo, jangan lama. Jangan lama, Jun. Gua takut selampang saudara gua Ayo, keluar. Berangkat. Iya. Baik lambat laun saya berangkat ke Serang. Jumpa kepada saudara saya yang nomor 2, si Kilap. Kira-kira masih jauh kita perjalanan kita berangkat ke Serang, Bang. Ini kita jalan masih jauh. Walaupun rintik-rintik hujan. Kita harus waspada, Bang. Sebab kita pakai baju hitam, celana hitam, nyoreng gol. Jangan sampai yang berwajib menyerigain kita. Yuk, jalan. Saya jalan, Bang. Pria, pria. Makasih Bang. Kita lewat dari pos satpam. Jangan sampai satpam ini curigai kita. Saya lihat lagi tidur ya Bang. Coba pelan-pelan. Lagi tidur Bang.